Nú rís nýtt hverfi norðan við núverandi byggð á Svalbarðseyri. Plönin eru stór og mikil enda byggt til framtíðar. Þetta nú búið að vera svo sem lengi á döfinni hjá fyrrum sveitarstjórum stjórnum mörgum en á síðasta kjörtímabili þá ákváðum við að ganga í þetta mál þar sem hafa nú orðin ansi mikill þrýstingur á fleiri íbúðir hérna á svæðinu og þá gengum við frá þessu og settum þetta í gang. Nú þetta eru þrír áfangar hérna og við erum sérst að vinna núna í fyrsta áfanga. Annar áfangi hannaður og tilbúin og svo þriðji áfangi einhverstaðar hérna upp á hæðunum sem kemur einhver tíma vonandi. Nú fyrstu og annar áfangi, það getur verið svona alltaf milli 100 til 150 íbúðir eftir hvernig raðast í þetta. En núna horfum við nú bara á fyrsta áfanga, tökum skrefið í einu. Og þar höfum við möguleika á 50 til 75 íbúðum. Þegar allt eftir því hversu stórar þær eru. Við höfum svona talsvætti valfrelsi í þessu hvort við höfum einbýlishús, parhús, raflúshús og framvegis og svo framvegis. Þannig að við sjáum svo sem ekki augnablikinu hvernig það verður. En akkurat í dag þá erum við hérna að byggja tvö parhús, þar að segja sveitafélagið. Þetta eru 90 fermetra íbúðir, fjórar íbúðir. Við settum þetta hérna því að við vildum raunverulega koma þessu verki á stað og sýna hversu frábær staður þetta hérna er við tjörnina og sjóin og útsýni í allar áttir. Hringur, þú ert búin að kaupa hérna fyrstu íbúðina í þessum fyrsta áfanga. Af hverju kaupirðu hér? Já, kona mín hefur alltaf áhuga á þessu svæði hérna. Hún labbar mikið hérna við tjörnina og vill helst vera hérna niður við tjörnina og sjá fram á sjóinn. Hjá mér þetta bara leti, en enn ekki að halda húseign í ellinni. Það var nú ekki ónýtt að sitja hérna og horfa á þetta og útsýni allan daginn? Nei, þegar maður hefur undanfarið hætt að sjá út heima fyrir trjám og bara tré, þá finnst manni bara dillett eftir maður fór að vinna hérna niður frá að sjá hérna út á sjóinn og skemmtferðarskipin sigla inn og annað. Hvenær flyttið inn? 17. júní. Við ætlum ekki að reisa okkur hurðarásum öxl í þessum málum, eins og það segja það áðan. Það gríðarlega dýrt að gera svona guttur með öllum lögnum og dóti. En þegar að fólk þyrpist hinga, þá setjum við gröfarnar í gang og klárum þennan fyrsta áfanga. Hvenær hann verður svo fullbyggður, það get ég nú ekki sagt, en vonandi á næstu árum, þá verður komin hérna afar skemmtilegt byggð. Kosturinn við þetta hérna er að þetta er, hvað að segja, þéttbýli, en þetta eru stórar lóðir hérna og þetta eru raunverulega algjör sveitarómantík. Við höfum allt hérna, við höfum skólan hérna, við erum með frábæra smábátahöfn hérna, við erum með göngustíg hérna meðfram tjörninni, þannig að hér er allt og auk þess er ekki nema 13 kílómetrar í bæinn eða úr bænum hingað líka vegna þess að fólk kemur í vinnu eða fer í vinnu og þetta er ekki lengra heldur nú Breiðholti. En það er ekki bara sveitafélagið sem er að byggja. Rétt hjá nýju parhúsunum er Guðmundur Emilsson, flugmaður hjá Norland Air, að byggja sér einbýlishús á besta stað. Við erum aðflutt og hérna, kynntum strax fullt af góðu fólki og krakkarnir okkar ánægðir í skólanum og svona. Hana. Já, þetta var bara auðveld ákvörðun. Þið eruð ekki hérna, þú og konan? Nei, ég er upprunalega á Akranesi og Þóra er Kópavogi og við fluttum hérna 2014, þá var ég semst að hefja störf hjá Norland Air og hérna, það var raun og verið bara óvænt að við fluttum á Svalbarðseyri og hérna, við sjáum ekki eftir því. Þú ert flugmaður en þú ert samt hérna í gallanum að byggja? Já, ég semst að lærði í húsasmiði áður en ég fór í flugnámið, þannig að tók sens prófið og var að fást við mótaugslátt og almenna húsasmiði, þannig að þetta er bara fýtt grunnur að hafa, sko, hérna. Þannig að það er svo sem ekkit mál þannig að byggja hús, þetta tekur smá tíma. Hvernig er stemt að flytja inn? Já, við ætlum að reyna að flytja inn í haust. Það er planið eins og staðan er í dag, sko. Og hérna, svo verður bara að sjá til hvernig gengur. Maður er svona að gera þetta í frítíma og hérna, það er verið að gera þetta nánast allt sjálfur. Við erum með aðstoð frá foreldrum öru koru en þannig að þetta svona kemur í skrefum. Var þetta alltaf ákveðin draumur hjá þér þegar þú varst að læra smíðarnar að reisa þitt eigið hús? Já, eða sko, það svona stóð til hjá okkur
hjónunum að byggja okkar eigið hús en komum við aldrei í verk fyrir en bara núna. Hana. Og hérna, okkur leist mjög vel á þetta skipulag hér og staðsetningin alltaf frábær. Og hérna, na, já, og hérna, og lóðirna bara á fínu verði, þannig lagað, sko, með að við staðsetningu. Og það stutt í skólan hérna fyrir börnin? Já, stelpunar elta bara hérna upp brekkuna, ég held að þetta sé einhverjir, hvað, 200-300 metrar eitthvað svo leiðis, þannig að það mjög fínt. Og hérna stundum við hvað í eldhúsinu og stofunni? Já, þessi hluti hérna er sem sagt eldhúsið og sem er samlengjandi með stofunni og hérna það er sem sagt vegginni sem að vera reist í næst og styttir, svo er hérna svefnherbyggi, baðherbyggi og svefnherbyggi og svo hérna hinum megin er bílskúr og hjónaherbyggi. Þú ætlar ekki að vera eyða neitt mikill í steypu í veggi hérna fyrir aftan okkur, þetta verður bara gluggar? Já, það verður gler hérna mestu það sem svalirnar eru og það sem að vantar steypustyrtajarnin, það er eingöngu gler til þess að reyna að, hérna, að byrgja ekki of mikið útsýni því að maður vill ekki standa í því. Heldur þú einhvern tímann þreyttur að því að sitja hér og horfa hérna á fjörðin? Nei, held ég ekki. Það er bara erfitt að fara að sofa sem kvöld hérna.